Halo, assalamualaikum. Kembali lagi di channel saya. Hari ini saya akan membuat korvet canggih buatan Swedia dari kelas Fisby yang memiliki panjang 72,7 meter. Pada kesempatan ini kapal yang saya buat menggunakan kertas art karton 310 dan kotak bekas susu. Jangan lupa selalu dukung channel ini dengan memberikan like, komen, share, dan subscribe. Silakan tulis komentar-komentar Anda berupa kritik atau saran untuk kemajuan channel ini. Terima kasih sudah menonton videonya. Langsung saja, ayo kita simak bersama.